Fáilte rud go dtí an seminar gréasáin seo. Cuirfear eolas ar fáil do sholáthróirí clár ardadachais chun cabhrú an iarm Iarratais do clár lua óige a choláinú, chun ceanglis na gritéir agus na drórlínte gábhachtaí gharamúla a tháisimh. Gritéir agus trórlínte gábhachtaí garamúla. Tá forbairt na nábhachtaí garamúla seo ag teachtú le gealltanas an réaltais me an lucht saothar á stiúrú ag céimethe Mbliain 2028. Sé tá mar aimimecha ná go gurí na critéir agus na trórlínte gábhachtaí garamúla nó an PACG ar cumas slóráirí cuasaí garamúla san na dachas, chláir a dhearra agus a chur ar fáil. Sé sin chlár a orbrói na luachana, an tólas agus na tactais chuí ins na céimethe, le go méigear a gcumas feimnú mar tleachtóirí garamúla lua óige. In dhearran na dála, tá sé mar aimimecha feabhas a chur ar is spéiris fáilme páistí óga is suíomh na lua áilime agus cuaram amachchainte. I dtaca le sin, do bhanig an tír ara a dachais agus scileanna agus an tír ara leanaí agus gnóthaí óige a réan an bord Cháilíoch Cháilíochtaí nó an QAB ar bheann neamhreachtúil. Tá sé de cuaram ar an mór chlár chéime a dachas garamúl tosaigh ag leibhéile 7 agus 8 darnáil na lua áilime agus an cuaram a athbhreithe. Baníoch an bord nuair a fáiltíoch na critéir agus trórlínte i míobrán 2019. An bord Cháilíoch Cháilíochtaí na nasc. Tá sé táchtach go bhfuirt féinneara go muineann an PAC leis an Crat náisiúnta Cháilíochta nó an NFQ ag leibhéile 7 agus leibhéile 8 a bháin. Tá na critéir agus trórlínte ar fáil ar thaobh gréasáin na rinne i dtachais ar leathanach an QAB mar a thiospáineann muid anseo. Cuirtear nasc ar fáil ann contact ar na fuirmimeacha Iarratais, fuirmimeacha na neamhréanóirí, listíí na gláir ceantaíoch agus báilríocht an bhord Cháilíoch Cháilíochtaí. Cuid a héin den Iarratas. Is míling de áirde dhéarú ar cuid a héin den Iarratas i d'sach chun cabhrú leat an iarm a choláinú. Tá réamholalas sa raon seo ar an grí ábhar le haghaidh dábhachtaí garamúla ag leibhéile 7 agus 8. Cuirtear béim ar an tácht a bhaineann le breithiú a dhéanamh ar is spéiris farsanta agus forbartha garamúla de álamóirí, ar cuspóirí agus ar thuirthaí chláir a bheith siléir agus cótheasamhach, ar réimse leathan de chur chuige i le tagisc agus fáilime, ar Cháilíochtaí agus ar theanolalas na fáinne i le na lua áilime agus an cuaram, réimse leathan de bhóganna measúnathe atá cothram, tréarcach agus cótheasamhach, ina bhfuil cothramíocht idir bheasúnú múndathach agus measúnú simeachach agus é sin nascathe leis na torthaí fáilime. Na riachtanas a bhfuileann le hespéiris incrementach nó bíseach is sucrúcáin tactais faoi bhhairseoireacht. Ranna na fuirime Iarratais. Tá 5 rainn san iarm Iarratais. Orthu sin tá sonraí na hinstitiúide, sonraí an chláir, sonraí faoi hacada an chláir, agus sonraí an tocrúcáin garamúl. Ar a géitir breis eolais faoi cáiris mearabhú Cháilíochta don chláir. Tá cuid den a ranna féin bhíneach agus léiríonn réaltín i gcuideacha gur cheart breis eolais a chur isteach. Racamid 3 cuid den eolas atá de dhéaring inis. Cuid a dó, rainn a héin agus a dó. Tá sonraí Iarratais rainn a héin maidir le hónas ginearálta faoin gláir agus sonraí teagmhála siléir faoi mar athá léirithe anseo. Rainn a dó is sonraí an chláir irtar eolas faoi líon na modúil agus na nóireanta teagmhála. Léiríonn an réaltín gur féidir leat an tólas sin a chur ar fáil mar eolas breise maithas féin a thuileas spáis uait. Tá sé anna-háchtach go líonfar rainn a héin agus rainn a dó go thomláin. An rainn do riachtanis an Álamóra.
Cuireann ceistena anseo faoin na riachtais úntrála don chlár, chun go mbeidh an fhoghlaimeoir i gcrí lár an phlé. Tá spéise goinge aileach an bhfuil rogha ard úntrála ar fáil do úntrálathe ar do cursasa. An mbeidh na micléin idirnáisiúnta in ann chlárú, nó an mbeidh Mallartú Erasmus ar fáil. Níl siad seo riachtanach áfach. Cuirtear ceist faoi ísleibhéal inúlachta sa bhéarla nó sa Gaeilge de réir mar is cuí ag teacht le riachtanis an pac. Tá sé anhachtach go mbeadh dóthaint béarla nó dóthaint Gaeilge má tá an cuarsa as Gaeilge ag na micléin chun cumarsáide dhéanamh le ling an cuarsa agus é fíorthachtach ar thocrachán cleachtais chuma. Déit sampla den ólas se lenas. Ólas a hispánan go sásaíonn de chláirsa na caighdeán rialachais is airde. Ólas dálann scéal nach bhfuil santróireach na ile go bhálach. Clárú leis an pac a dhéanú chun is stáda chláirsa ábhanistú go maith. Mar hampla, ólas faoi bhord an chlár, bord socrúcáin, bord dáimhe nó coirle ach go dúil. Chun na bailí úsáideann an chlár chun féinúlacht garamúl, agus spéis san eolam leanúnach agus san eolam fad saoil a chothú i measc na bhoghlaimeoirí a cheann. Déit faoi ólas mar seo leanas a chur ar fáil. Na cóiris a úsáidtear chun ólas agus plé faoi ceiste na ratha ar Arbert, nasc le grúpi eile san Institute Ard Léin féin agus las máte, agus cumarsáid maidir le luach ECEC don phobal i gcoitina. An rainn do riachtanis an eolamóra. Cúir go mbeadh cód úmpar garamúl de eolamóirí san áireamh. Ba chóir go dúirfaí ólas faoin na nósanna imeachta atá bhaim chun modúl agus socrúcháin cleachtais a dhéanamh. Mar tá sé táchtach go gcuirfí anúil an bhfuil dámhachtaí imeachta ar fáil de bhic léinn. Mar mátá tá sé táchtach go gintóch na hamhréanóirí bhfuil an caighdeán cuí a éilíonn an PACG buinte amach ag na micléin a ágan an cuarsa go lua. An rainn de hacada an chlár. Cuirtear ceistena faoi hacada an chlár chuna cinntiú bhfuil mó seachada an chlár agus timpeallacht fhoghlaime an mhicléin breithnithe go cuaireamach agus cuaiream á dhéanamh do riachtanis an eolamóra. Dóthain cópháirteanna acadúla agus garamúla in ábhar an chlár. Ábhar an chlár buinteach le headachas agus cuaiream na lua óige, agus bhfuil aistear, síalta agus an céad cuaig san áireamh go sonrach sa chlár agus bhfuil siad neadathe ins na modúil éagsúla. Agus an rainn seo á comhairleach agat. Tuair féin aire gur féidir iarratas ar éabhad chláir ar leibhéal a 7 agus a 8 atá cosúil lena chéile ó thaobh cháilíochta de seachas an leibhéal dar nóí, gur féidir iad chur isteach lena chéile. Tá sé táchtach go gcuirfí samplaí des na thuirlisí measúnathe ar fáil. Cúir go mbeadh cothraíocht ann maidir le measúnú múnlathach agus measúnú simeachach faoi mar a luach i gcuid a hain. Seachada an chlár. Tuair féin aire gúil gach chlár go ginearálta, lonathe ar thaobh faoi le, sé sin an áit ina ndeantar é a hacada. Tá sé seo táchtach do chláir atá á reachtáil ar thaobhanna éagsúla, agus dá réir sin, déad faoi go mbeadh timpeallachtaí fhoghlaime, struchtúr chláir, cleachtais teagaisc agus fhoghlaime agus buail fáinne éagsúla a bheith gceist. Ba chóir go mbeadh cuspóirí an chláir agus na torthaí fhoghlaime don chlár agus dus na modúil siléir. Ba chóir go mbeadh Cháilíochtaí a gcúram agus a dachas na lua óige nó ECEC ag an bhuireann agus ba chóir go mbeadis a déanamh taide. Cuir CV do gach bail fáinne is dach leis an iarratas le a thoil agus den dainde freisin bhfuil cód úmpar garamúl don iarrainn is stig chuma. Socrúcháin garamúl.
Chun an tácht a bhfuineann le socrúcháin garamúla ahand, agus chun riachtanis peic a thásamh, tá sé táchtach na ceistena ar fad sa rainn seo a ragart go thomláin. Ba chuir go gcaithfí trocha cúig fan géad de am fordamláin an chóirsa ar cleachtas garamúl. Cleachtas atá struchtúrtha, muirsithe agus faoimheasú nu is síomhanna i rúnacha. Ba chuir go mbeadh deisina ag na micléin a bheith ag obair go díreach le leanaí de isina éagsúla agus is síomhanna de heisanna éagsúla. Rainn na gáras iarrabhú cáilíochta. Tuair féin ar a ríist nach bhfuil an lista seo ile go bhálach ná seanróireach. Tá samplaí den sais ólais is féidir leat a chur isteach leis an iarratas sa rainn seo. Tá sé anatháchtach go gcuirfh tú lista na modúl do gach bliain do a chláirsa san áireamh. Tá checklista ag cúl na fuirime a thug an deistit ag cinn tú go bhfuil an tólas chuí go léir san áireamh chun tacú le de iarratas. An próiseas chun afraithnú i dhéanamh ar chláir. Déanaí beirt afrainóirí sanólaíocha afraithnú ar gach chlár, ar bhean neamhsplach i dtosach agus ansin le chéile. Scríobhadh siad documéid afraithnithe i dteannta a chéile don bhórd Comhairleach Cháilíochtaí. Cuirfear an chomhthuairisc afraithnithe faoi bhráid an QAB le foiimhe, agus siúlfar chuig an slóthróir chláir ansin. Dearbh ófar go sásaíonn nó nach sásaíonn an chlár critéir an peic. Is féidir iarratas a chur isteach arís ag am a oireann den sláthair agus ní gearfar aon táille orthu. Fáil deofar listan na lár a thásaíonn riachtanis peic ar leathanach a gréasáin an QAB. Tuairfear cuireadh dus na chlár nár thásaigh riachtanis an QAB iarratas a chur isteach arís. Beidh na hafraithnóirí tar éis Treoir a chur ar fáil chun tacú leis an iarratas. Tuilleadh ólais agus léirú, beidh áthas orainn a gcónaí do chuid ceistena a ragart. Seoin na ceistena le a thall chuig QAB ag education.gov.ie gur míle maithagah.